Twĩ o Masakũ nĩ kana mũyumbe wa Matũngũlũ Stephen Mule nĩwavyaĩa ĩtheka nzeke ila syĩ katĩ wa amwe ma ateti na ene nthĩ kana ĩtina wa mũtongoi wa kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka kũkwatĩanĩa na Raila Odinga nĩ nzĩa ĩmwe ya kũtũnga mbaĩ ya Mũkamba na ĩtina, vala Mule wasya kana nĩ ĩvinda yĩla kyama kya Wiper vamwe na ngwatanĩo ya OKA ĩmanthĩte ũtongoi na vinya, na nĩ nthĩnĩ wa silikalĩ ya Azimio kĩlungu kya 33 ĩũlũ wa ĩana ĩkeethĩwa nĩ OKA. Yu nĩwakũlya Akamba kũendeea kwĩyandĩkĩthya ta amemba ma kyama kĩĩ kya Wiper twangĩĩe ĩvinda ya mũthũngũlũlo na kũĩkĩĩthya kana nĩmasakũa atongoi ala matonya ũmalilikana. Boni Mũtĩsya nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo kuma isionĩ sya Kangundo na Matũngũlũ. Aineena ĩtina wa kyathĩ kya mathiko kĩla kyeethĩwa ũtũinĩ wa Kyeleni va Matũngũlũ, mũyumbe Stephen Mutinda Mule nĩwasya kana mbaĩ ya Mũkamba yĩ kĩeleelonĩ kĩseo ĩtina wa mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka kũlika ngwatanĩonĩ ya Azimio la Umoja, vala waendeea na ũthuthya ene nthĩ na mũno ĩlembetanĩ ya Ũkamba kwĩyumĩlya na kwĩyandĩkĩthya ta amemba ma kyama kya Wiper kĩeleelonĩ kya kũĩkĩĩthya kana nĩmakwata atongoi aseo ma kũvĩndũa ũtongoi wa isio mbingĩ sya Ũkamba o vamwe na vaa Kenya. Nũndũ twĩ katĩ ka Azimio na twĩ mbaĩ ya Mũkamba, na siasa sya Ũkamba nĩ siasa syĩ lũkwata, syĩ ngito na syĩ thĩna, site thĩna. Kĩla ngũlya na andũ maitũ maendee na kwĩyĩandĩkĩthya ta wanachama wa Wiper, nũndũ ĩtwĩthwaa nomination nthĩnĩ wa kyama kitũ kya Wiper, syĩnthe syĩ free and fair, nĩ kana wĩse ĩthĩa nĩtwamantha atongoi ala Father ũkũweta. Raundi ĩno twĩmantha atongoi. Ti ũmantha atong'oethya. Wĩsĩ ve tofauti ya mũtongoi na mũtong'oethya. Mũtong'oethya wĩa wake akwata wĩa nĩ kũtong'oethya andũ. Mule nĩwasya kana vai vata wa mbaĩ ya Mũkamba kũendeea na kwĩthĩwa na wia kana kĩũyũ, na kana nthĩnĩ wa maũneenany'a ala methĩĩtwe maitwaĩwa kwonany'a syama sya kĩũteti yĩvo ngwatanĩo ya OKA, nĩvo mbaĩ ya Mũkamba ĩkũtetheka na kwĩthĩwa silikalĩnĩ. Na nĩnĩsĩ katika Akamba aingĩ meũngũlya, vaa tũlikile Azimionĩ tũlikile ata? Kentha nũĩthukĩĩasya media, no nĩmũtangaasĩe ndeũkĩa kĩndũ, kana vei ĩvinda mbaĩ ya Mũkamba yaamantha ũsumbĩ ũndũ tũmanthie raundi ĩno, na ĩmwona matunda maw'o, nũndũ 33% ya silikalĩ ĩla yũkĩte ĩkentha yĩ ya Okoa, na yĩ ya OKA ĩkentha yĩ ya Mheshimiwa Kalonzo, Gideon na ala angĩ me katika group ya One Kenya Alliance. Kwoou mũikamake. Yu nĩwongela ĩngĩ kana mo ta atongoi ma kyama kya Wiper maĩsa kwĩtĩkĩla mũndũ o na ũmwe kana mũteti ũkũka kwany'a mbaĩ ya Mũkamba, na kana no nginya ateti ĩla mekũnĩa maleve kwĩthĩwa mena kĩeleelo kĩseo kwĩ mbaĩ ya Mũkamba na kũete maũndũ ala matonya kũtethya ene nthĩ. Ithyĩ ta mbaĩ ya Mũkamba, twĩĩsa ĩtĩkĩla mũndũ ũkũkĩte kũtũaany'a, na twĩĩsa ĩtĩkĩla mũndũ ũkũaany'a mbaĩ ya Mũkamba, na twĩĩsa ĩtĩkĩla mũndũ ũte na manifesto yoyote ya Mũkamba. Vaa Ũkamba ĩtwĩsĩ kũla tũendete na kyama kitũ ĩ Wiper, na twĩkala twĩ ĩtina wa Kalonzo wa Musyoka, nũndũ ĩwe mũnene itũ, na nĩwe tũsyaĩĩsye. Aileana na ndeto sya ateti kwĩkũnĩa maleve syathĩnĩ sya mathiko, Mule nĩwaweta kana ve vata wa ala mekũnĩa maleve kwĩthĩwa mayũngama na ene nthĩ o kavindanĩ kala mena mathĩna, kwĩsũvĩana na kũingĩanĩsya ene nthĩ na kũmatia thĩnanĩ, ũndũ ũla wakwatwa mbau nĩ mũvea kuma Ndonyo Sabuk, Father Charles Kyalo. Andũ amwe mevundĩisye mathi mathikonĩ, wĩa woo nĩ kũsumbũa Father, nenge kamwanya ĩneene, nenge kamwanya ĩneene. Nake mũndũ ona ũkamwĩa aũnenge kĩw'ũ kya andũ ala me mathikonĩ manyw'e, ndaũnenga. Kwoou twĩasya ĩvinda yĩĩ ya siasa, tafadhali, we wenda ngewa sya siasa, enda sokonĩ, tume mathikonĩ. Na ĩnawetie, ngewa sya siasa mathikonĩ ithele, nũndũ siitũtethya. Andũ aa nĩmekũĩa, nĩmatiiwe ĩ mwaitũ woo, mwaitũ ũla ũnatũvoyeaa, na tiũkaete. No ũmũnthĩ ta makĩie Father onthe. Nĩmeĩsĩ meiũka ũneena, na masya meiũka. Na ĩkyo ngwasya, yu wona mũndũ wa mũthemba ũsu, nũndũ wĩsĩ ndeũka ũnengwa mwanya wa ũneena, ona ndoka mathikonĩ. Ĩla wĩkwata kula syenyu, ona ndaka, mwĩkamwona. Mwaka ũũ nĩ mwaka wa vata, na tĩkese ĩtĩkĩla ĩvinda ona yĩmwe anake maitũ matũmĩwa naĩ. Kĩla tĩenda ũmina, tĩenda ũmina ũvoo ũla ũetae ũkya nthĩnĩ ya kĩsio kitũ. Na kĩndũ kĩmwe nĩ maũndũ ma kĩsomo, twone maũndũ ma ũĩmi, andũ maitũ nĩmaĩma nesa, na tĩona andũ maitũ mawaa nĩmakeũiitwa na ũiiti wĩanĩe. Na syĩndũ isu ĩtyo tĩenda kwĩw'a manifesto, na ĩkyo ĩnatavisye andũ maitũ ma kĩsio kĩĩ, mesa ĩw'a mũndũ ũkwĩtya kula na kũumanga ũngĩ. Mũndũ ũsu mamũtile marks 90, waendee ũneena. Mũndũ ũla ũkũũngama mbee wa andũ maitũ mwakanĩ ũũ, e na ngalĩ syake, tĩenda waũngama, tavya andũ maitũ maũsakũa wĩmeka ata. Tũnenge manifesto yaku. Ndũkambĩĩe kũũngama ume mũndũ ũngĩ. nyanya tu, nĩ kenda. Vilingi wa maũvoo kuma vaa Ndonyo Sambuku Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya.